en Renca. No, lo que pasa es que estoy acá en el paradero Caucau. Y Ay, broma. Todavía no pasa, Davidcito. No pasa, o sea, pasan por la caletera de allá, pero no tienen en qué momento parar acá, ¿me entiendes? O sea, no entiendo nada. Ah, espérate, no, si me doy vuelta pasa por acá la micro, ¿ah? Bueno, es la situación que se vive acá en la comuna de Renca. Mira, Davidcito, hagamos una imagen artística de lo que es este paradero y preguntémosle a la gente, pues, lo que piensa de esto. Querida vecina, ¿cómo está? Oiga, ¿está al revés o está bien puesto este paradero? Analicémoslo en profundidad. Buenos días. Está al revés, Ya. totalmente. A ver, está al revés, lo sabemos. ¿Pero por qué está al revés? La ingeniería del país, yo creo. Ya estamos acostumbrados a que todo se haga mal, Ya, se haga al revés. ya. Pero igual me puedo sentar acá. Mira, acompáñeme. Igual me puedo sentar así, ¿o no? Sí, pero ¿y la lluvia? Y la lluvia, vecina, y la lluvia. Claro, Porque el techo está para otro lado. claro, sí, no sirve. En realidad no sirve. Es como para proteger a la gente de acá, no sirve. Esperando acá lo como se ¿Hace cuánto tiempo que pusieron este paradero? Parece nuevo. Una semana será, más o menos. Claro, ya no me había dado cuenta como desaparecen también rápidamente los paraderos. Aparecen los paraderos, además. José, te escucho. Sí, ¿qué tal? Mira, ¿qué tal a la señora ahí? La saludo que va a su trabajo. Mira, a ver, esto uno lo puede tomar de diferentes puntos de vista, ¿ok? Desde la indignación de cómo se hace un paradero así, desde lo chistoso que significa sentarse y no mirar, digamos, la vía por donde viene la micro. Pero yo creo, y sabes que mientras veía el relato tuyo y veía la imagen, creo que este es un símbolo de la chambonería de este país que la hemos visto en más y en menos medida durante los últimos días, ¿no? De una jueza que deja libre a un sicario porque se equivocan en una letra, del director Echeverry que dice que iba a pagar contribuciones pero en realidad no las pagó porque la dirección de obras de Paine no le entregó la posibilidad de hacerlo, como de... Mira, o sea, todo en Chile termina como un paradero al revés. En el fondo, que es algo que está ridículamente mal hecho, que a veces tiene dolo, a veces no lo tiene, a veces es un chiste, a veces un chiste que tiene consecuencias. Porque, a ver, este paradero al revés podría ser algo anecdótico hasta que una persona está ahí y no puede cobijarse la lluvia porque el techo está para el otro lado o no puede ver pasar el bus. O sea, son estupideces, chambonerías, burradas chilenas que pueden tener consecuencias bastante serias, digamos, y que se dan a todo nivel, desde el Poder Judicial, el Ejecutivo, el Legislativo, los medios de comunicación, hasta un paradero al revés. O sea, igual nos pasaron un puente al revés, po. Sí, O sea, nos Caucao. pasaron un puente al revés. Por eso presentó que era el paradero Caucao. Sí, con esa ironía de ahí que lo que está pasando en Renque, sobre todo uno aquí, en algo tan mínimo, pero el efecto es impresionante, sobre todo para todos los usuarios día a día, ¿no, Darinka? Porque ¿cómo vas a tomar un paradero al revés? De hecho, el momento que tú levantas la estructura, ¿cómo no se cuestionaron los que estaban ejecutando la obra? Sí. Oye, pero lo estamos haciendo al revés, pues. Bueno, pero lo mismo pasó con el puente. Ya, pero a ver. ¿Cómo nadie se dio cuenta, cómo nadie se dio cuenta Tratemos de que, desglosarlo. Darinka, dame un segundo, lo mismo que dice la gringa, ¿cómo no se dieron cuenta que el paradero estaba al revés? Puta, ¿cómo no se dieron cuenta que al caballero le habían dado prisión preventiva 10 minutos antes? ¿Ah? ¿Cómo no se dio cuenta el señor Echeverry que no había pagado contribución hace 9 años? ¿Ah? ¿Cómo no se dio cuenta el tipo de la facha que estaba metiendo una maleta con ketamina? O sea, nadie se da cuenta de nada, ¿te fijáis? O sea, vivimos en el país de no me di cuenta, pues si no sabía, no me di cuenta. ¿Cómo no se dieron cuenta que estaban robándose los computadores del Ministerio de Desarrollo Social y estaban llamando de la cárcel de Puente Alto, weón? Diciendo, aló, sí, yo soy el ministro, mira, saque los computadores. Entonces, el paradero al revés es lo que somos, en el fondo. Eso es lo que yo te quiero decir. Sí, es la portada. Es la gráfica portada que muestra todo cómo ha Dari. pasado eso. ¿Qué te han dicho ahí, Dari? Ahora no hay nadie en este mismo momento, pero igual conocer la versión de quién es, desde cuándo está ese paradero al revés y cómo ha sido ese día a día, porque de insólito es poco. Mira. Oye, pero espérate, es que acá hay varios estímulos en este paradero. Mira, aparte del paradero estar al revés, acá la verdad es que no funcionan los semáforos. Además, bueno, desglosemos lo que hay acá, ¿ok? Los autos aquí se tienen que conocer todos para darse el pase, porque si no, no podrían pasar. Bueno,
Este paradero está hace una semana acá. De hecho, se ve bastante nuevo. Es más, diría yo, José, gringa, que no está terminado porque le falta el nombre, que yo ya propuse uno, el paradero Caucau, y también le falta techo. O sea, a ver, la lámina para proteger de la lluvia le falta, por lo que estoy viendo. Sí. Entonces, le falta, estoy tratando de justificarlo, le falta terminar. Ahora, tampoco podrían poner esta publicidad que va acá y que cierra todo esto, ¿verdad? Porque si no, tampoco la gente se podría sentar de este lado en verano cuando no llueve. Entonces, claro, acá hay una lógica que es bastante extraña. Un punto a favor. Para la gente no vidente, sí está bien puesto lo que son los puntitos para que ellos detecten que aquí está el paradero, ¿ok? Es algo que está bien hecho. Tengo una teoría. Ya, al menos... Quizás el José me va a decir, es que la Dari, que es mi Chile, que todo pacífico. Tengo una teoría. Si tú pones de la forma correcta el paradero, la micro, como es tan delgada la vereda, la micro pasaría a llevar el techo y en el fondo no serviría. Esa es mi teoría. Estoy tratando de entender lo que está pasando acá, ¿ok? O sea, el paradero no está al Estoy revés. tratando de Lo que pasa entender es lo que pasa que acá. está corrido el techo para que la micro no pase a llevar el... Bueno, no sé. Mira. No, es que... Los soportes para la Está al revés, está al Los revés. pilares de soporte No, van no, del está otro al lado. revés. del otro lado. Eso Pues, está los pilares No, de está al soporte van del revés. otro lado. Al revés, está al Van revés. del otro lado. Claro. Bueno, menos mal que Está los... al revés, sí o menos sí. mal, como decía Lo don que Jaime... pasa es que los semáforos no están al revés, ¿ah? Porque ahí sería un problema, don Jaime. O sea, imagínense el semáforo. Pusieron el semáforo al revés. No se puede ver nada. No, además están apagados. pero están apagados, mira. Están apagados. Pero están apagados. Oye, pero Están apagados. es que Darinka... No, el paradero está al revés. Lo que pasa es que estos paraderos, denme un segundito, estos paraderos lo hacen todos iguales. O sea, acá no hay que el paradero de Peñalolén necesita tal necesidad, entonces se hace distinto, el de Renca como es delgado, se tiene que poner el techo. No, son todos iguales. Entonces se hacen en masa. Entonces esto sí está al revés. El Oye, tema que digo yo es, además, quizás... se hace Si con tú lo fondos pones de la forma públicos, correcta, pero es es imposible que las que micros tiene- pasaran. don Entonces, Jaime bueno, tiene era un punto complejo. ahí, Don don Jaime. Jaime. Tiene ¿Qué que va a ver con decir la don Jaime? lógica. Puede que un plano haya tenido las especificaciones técnicas malas, pero no se habría aprobado. Es un tema de poner lo que está en el plano en terreno. Yo creo que simplemente lo hicieron al revés, nada más. O sea, había que girar el plano para el otro lado, porque eso tiene un diseño. Y pasa también con los semáforos, que ponen, a propósito de semáforo, ponen un semáforo y se desprograman todos los semáforos posteriores. todos. Entonces, cuando se hace una obra, tiene que estar en sincronía con el resto del entorno. Está bien, yo entiendo que la imagen es potente y es anecdótica y es a lo mejor hasta inquietante por la mediocridad con la que se hacen las cosas, sobre todo cuando se usan platas públicas y sobre todo cuando se hace Eso es preocupante. como un Es que servicio a gente que lo necesita mucho, ¿Cuánto porque cuesta la un mayoría de paradero? las personas que usan un paradero, por la razón que sea, no tiene la posibilidad de subirse a un auto y pasar, digamos. Claro. Entonces necesita utilizar un servicio como el transporte público. Pero siempre la explicación, o muchas veces, la explicación en Chile para los problemas son tan chambonas. Sí, mira, venimos saliendo del tema del sicario. No, es que miren, en realidad se equivocaron con una letra, entonces cuando cambiaron la letra del documento, llegó un documento 10 minutos después, entonces, pum, salió. Las explicaciones son de verdad vinculadas como a un guión, como de una cámara oculta. Esto es lo mismo. El puente Caucao es lo mismo, los computadores en el desarrollo social es lo mismo. O sea, en Chile las cosas son muy bizarras, eso es lo que quiero decir. Pero es que chambonería es la palabra que más... Porque es una cuestión de echar lote. O sea, ¿cómo Exacto, eso, al lote. hecho al pones lote. mirando un paradero hacia una reja y le das la espalda a la calle? No tiene ni un sentido común, no reviste ni un análisis que no sea otra cosa que la chambonería. La mediocridad. Mira, voy a dar no un es al ejemplo. lote. De un ejemplo. Hoy día, mínima 23 grados, máxima 0. O sea, dice, oye, sí, pero es que era cosa de cambiarlo. No, pero es que no es eso. Es sentido común en lo que tú haces. Sentido común, es que a eso apelo. Más Sí, que a eso. que Yo se le diría dio que- vuelta el... Si el plano está al revés, plano. el contratista pregunta. A ver, Darinka, tú estás con una usuaria ahí, justo una pasajera. A ver, ¿qué Dígame. cuenta, vecina? Sí, po. vecina? Mira, a ver,
Fíjate que los vecinos igual se lo toman con cierto humor, cierto grado de humor, ¿ya? Pero aquí las cosas como son, la pelota al piso. Igual estoy indignante, hay que decirlo. Ya, usted como que lo denunció con la familia, le escribió a la familia, oye, esto está al revés. ¿Hace cuánto? A ver, ¿desde el lunes? El lunes mi hermano me dijo en la noche, oye, Lore, Chile está como está, ¿por qué el puente está así? Y yo veía los pollitos que estaban para el otro lado y yo dije, a lo mejor van a hacer algo. El paradero. Claro, y al otro que día... le dice puente porque ya los vecinos lo denominaron como el paradero Caucao. Claro, de hecho. Oiga, pero faltó arreglar la calle. De hecho, yo pensé que cuando estaban picando acá, yo pensé que iban a arreglar eso. Y eso de allá. Entonces, aquí, por ejemplo, varios vecinos reclaman que se tiran los autos. Entonces, como que... ¿qué pasa? Cuénteme algo, vecina. Usted que siempre pasa por acá. ¿Había paradero acá o no había paradero acá? No había paradero, de hecho... O sea, era necesario un paradero. Era necesario un paradero. En la esquina, si pueden ver para allá, tampoco Ahí hay está el paradero. cartel de paradero, pero no está el techo. No hay techo. El único paradero que hay acá es el que está en el consultorio. O sea, finalmente les pusieron paradero. Y al revés. No, pero Está al revés. Dame un segundo, dame un Te segundo. escucho. Música de último minuto. Último minuto. Ahora. Comenzamos a descubrir el misterio del paradero. Llegan muchas teorías de diferentes personas, de diferentes profesionales que están participando en esta discusión nacional. Porque en este minuto Chile se conecta con un solo tema, el paradero al revés. Hay versiones, me llegan versiones, no voy a decir la fuente, me están hablando este teléfono, ¿eh? Me están dando explicaciones de alto rango, de alto nivel respecto de lo que pasa con este paradero. Y hay versiones que tendría que confirmar. Era de la vereda del frente. De que el paradero, pero habría que confirmarlo. Para que quedara bien, tranquilo, era de la vereda del don frente. Jaime, tranquilo, no me mate la emoción. De que el paradero, hay versiones, ¿ah? Ya, Esto no lo digo yo, ya. lo dicen otras fuentes, de que el paradero estaría puesto de manera correcta. ¿En serio? Exacto. ¿Pero cómo? Y que el paradero, Van a Ya. hacer otra calle. seguiría, ¿qué le voy a decir? A Una ver. suerte de estilo británico. Un paradero que se pone al revés Por favor. porque falta que le pongan las planchas de vidrio. Dale estilo británico. ¿Para qué? ¿Para qué? ¿Para qué se sentaría una persona de espalda a la calle con una plancha de vidrio? ¿Para qué piensa usted? Para que no se le mojen llegue los el agua. pies. Exacto, para que no le salte agua. Entonces, cuando llueve. hay imágenes que me llegan y a ver si podemos compartirlas para no pensar que en Chile se hace todo mal, de paraderos en la Gran Bretaña, donde efectivamente está girado el paradero. Hay una plancha de vidrio. Entonces, cuando llueve y pasa la micro, uno está protegido. Porque si estás de cara a la calle, esperando que pase la micro, vas a Te quedar salpica el agua. como... Exacto. Y te salpica más por el medio forado que tiene. Mira, Exacto. pero mira cómo está ahí el suelo. Yo creo que había más urgencia. Exacto, por eso que hay paraderos como ese, por ejemplo, que te estoy mostrando, Qué y que divertido. efectivamente es hacia el otro lado. Yo no sé si es porque los británicos hacen todo hacia el otro lado, manejan por la izquierda, Ay, no pero tengo idea. José Antonio, la incomodidad. ¿No es mejor poner una plancha de acrílico ahí para que no entre el agua en la parte de No, pues si arriba? va una plancha de acrílico. No en el paradero, en la vereda. O sea, y el micro la micro se instalará con las puertas en los extremos de esa plancha de acrílico. O sea, ¿cómo pones un paradero al revés? Lo que pasa es que no tengo tan claro que esté al revés. Por eso me llega esta información y me mandan una fotografía de un paradero inglés. ¿No es mejor que mejorar está las de- vías? ¿No es mejor mejorar las vías de evacuación de Ahora, aguas lluvias? bueno, Y solucionar el la problema. Como señora- si acá lloviera tanto ahí en la región metropolitana. La señora, Londres, creo. habló con los trabajadores, habló con A la ver. ANICA. Yo les pido, por favor, en dirección que muestren la imagen de la Gran Bretaña porque quiero que vean el paradero inglés que está invertido. ¿Dónde? ¿Dónde está? Qué divertido. Mira, paradero al revés. A la chilena. Paradero al revés. Pero a la chilena. Muy bien dicho. Pero a la ese paradero, porque las láminas son transparentes, entonces tú estás mirando hacia el lado.
¿Me entiendes? Tú estás sentado así, de espalda a la calle, y estás mirando hacia el lado, pues, hacia allá. Claro. Tiene la micro. Eso es incómodo. ¡Ay, ya! Ahora hacen las cosas mejor que los ingleses. ¡Ah! No, todo Ya. lo contrario. Yo creo que es una mala Vamos con copia la- de los ingleses. Vamos con la Darín. A ver qué dice. Ya, pero oye, si acá esto es una duda que se plantea. Aquí Tú no te estamos sientas diciendo una así. verdad. Por eso es que yo me planteé el La tema calle del está atrás, espacio, en fin. Sí. Está súper bueno. Oiga, vecina Flor, usted nos estaba viendo y se levantó indignada a dar explicaciones de lo que está pasando acá. ¿Cómo está? Buen día. Buen día, hola, buenos días. Sí, lo que pasa es que yo estaba viendo el matinal y me levanté porque vi que estaban acá. Y yo el día lunes 14 venía de Feliz Bulne con mi papá, eran alrededor de la 1:30. Y yo vi cuando estaban poniendo el paradero y vi cuando pusieron los fierros. Entonces me percaté que estaban al revés. Y yo voy y digo, le pregunto a los caballeros que estaban acá, que eran como unos 3, 4, les pregunto por qué lo están colocando al revés. Y me dicen que son, ellos solamente siguen órdenes. Le dije que deberían poner paradero al otro lado porque al otro lado no hay paradero. Me dice, pero parece que este paradero iba al frente, pero nosotros solamente seguimos órdenes. Ah, además le dijeron que parece que iba al frente. Es que al frente no hay paradero y la calle está súper mala. Se abre otra teoría de que quizás no iba acá. Ah, que era Quizás para... no iba acá porque no- Eso es lo que o yo sea, te dije. El espacio, hay espacio, A lo ¿me mejor es al entiendes? frente. Hay espacio para que Era la para el gente, frente. se pueda colocar del otro lado. Imagínate a la gente con discapacidad, la silla de ruedas ahí no cabe, el papá de mi hijo. defendiendo a esta usa silla de gente ruedas, diciendo ahí que no está cabe, haciendo a veces estándar la micro no europeo. paran Pero acá. nosotros de Y yo creo que esto es dónde. pérdida de tiempo y pérdida de plata y que no haya fiscalización más que nada. Porque igual aquí se están pidiendo paraderos de hace rato. Exacto. Oh, es verdad, acá faltaban paraderos. No necesita. ¿No le ¿Qué hace estaba ahí? sentido ese Se lo paradero? robaron, lo cortaron y Porque se lo los buses ya robaron. están planificados. Muchachos, además, otra papita a la cazuela. El cartel que está ahí que te indica qué micros pasan y qué recorridos tienen, lo cortaron y se lo robaron, quería Flor. ¡Ah! O sea, yo paso todas las mañanas por acá porque voy a Oye, te Feliz Bulne. pasaste. Y sacaron lo cortaron, no sé quién habrá sido. No. Oiga, pero ¿por qué se roban Que estemos a la los altura de los- carteles, Flor? No sé, la probé, no sé, yo creo que para venderlo porque son fierros. ¿A dónde lo venden? Donde todos venden fierro. Sí, esa es la idea acá. Se roban las rejas verdes, nos van a robar esa cuestión de cartel. Llegó la micro, chicos. A ver. Llegó la micro al paradero Caucao. Sí, no, pero el paradero, como digo, yo ese día pregunté el lunes 14, ¿Ya? yo pregunté y ellos solamente me dijeron que seguían órdenes. No, en el fondo, los maestros que ponen los paraderos, en el fondo sí reciben instrucciones y ellos las tienen que seguir. Sí, obvio. ¿Cachai? O sea, en el fondo, ellos no saben por qué. Les dicen, ponga el techo en el suelo y ellos lo tienen que hacer. Es decir, ¿para qué andamos con cosas? Claro. Que supuestamente dicen que por el tema de la lluvia, pero Siguen uno órdenes. que toma la micro aquí todos los días, uno se va a mojar igual porque la lluvia viene como de allá. Dime una cosa, Falta Flor. el acrílico. Cuando llueve, ¿esto se inunda? ¿Cómo es la situación acá en la lluvia? No, aquí se inunda, sobre todo por ese hoyo que está ahí, estas dos partes se inundan y uno Pero tiene por- que a poner ver, como yo palos, creo fierro, que- poner cosas. Atención, Ay, esta cuestión es entonces divertida. a lo mejor el paradero está para acá para que la gente se Ya. refugie de este lado y no los mojen. Eso es lo Tratando que de yo buscar el creo. que Yo estaba creo que tratando. esto O sea, Yo no creo- puedo decirlo porque Claro. aquí supuestamente de un principio no iban a pasar las micros, pero como están Yo construyendo creo que este es un las pequeño, micros que se envían para pequeño acá. pedacito de Eso es Londres más que en nada, Santiago. tremendo hoyo ahí. Y cuando hay mucha agua, el agua, no saltan agua porque a veces los Tarinca. choferes intenten ir despacio. Me voy a poner Igual salta el agua y aparte de eso, Me echaste, no sé. los semáforos están malos. Los semáforos están malos, más José, te escucho. No, yo creo que, yo insisto en mi teoría, que es una teoría, digámoslo, o sea, puede ser verdad como puede ser no verdad, pero yo creo que este es un pequeño rincón de Londres en Santiago. Ay, pero más encima, ahí en Renca, me gusta maravilloso. La mala copia, la mala copia. No, no sé, yo no Siempre hay sé. que imitar las cosas No sé, buenas, pero es que lo que no pasa es que me sé. mandaron No. esa fotografía. José Antonio, eso es un rincón de Chile mal hecho. Está al Te revés. dice que efectivamente Está al revés. Está absolutamente al revés. Cuando tú tienes un diseño para una calle que va a seguir esta lógica, lo haces en toda la calle, lo anuncias, lo publicitas. Oye, queremos proteger a la gente, van a tener esta... No llegas e instalas un paradero sin... Al revés, no llegas y lo instalas. O sea, es un diseño. Mire, yo creo que lo mejor no es uno, lo es mejor una calle. Sí, lo mejor que podemos hacer es esperar, digamos, algún tipo de explicación oficial, a lo mejor A lo mejor tiene sentido. tiene algún sentido Tiene algún urbano sentido. que desconocemos.